Pa-dance. Team ni Ma'am Julie, ah. Here, ah. Eh, hindi. Pabuksan mo kay Papa, pabuksan. Open natin. Open natin. Durog no? Sinagot eh. Nan naman, bakit naman pa ganyan? Wala eh. Durog na nga oh. Yan. Hindi naman mo ng ano yun eh. Durog na nga. Parang mabuksan to. Sis. Aglit lang ah. Durog na eh. Mahirap na buksan ito. Durog na eh. Aglit. Buksan natin.